Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor bái? Acá gorí bála asó buli óre. Ede zibá one bidiyo guli bainne ya. Foila cúrur maze ibá zat óiye de uggúa Kicingor fua. Kicing hoó de Kicing Domiyo. Uggúa Kicingor fua ibá, buijjó né? Te ite de asé ziín hotá hoiyé, iín tarík loi, tamam history loi, tarikli, mani historically, Rohingya hoó de koum ibá Arkanor zominor uggúa nosoli koum, uggúa tane thainda lumiyo, en hoiyére hoó de. Ar Bormar maze zedún musolman asé, bekkún hé decór oinno oinno koum ódde uggúa hókdar. Buijjó né? Bormar mulukor maze zedún koum asé, Kicing óite, endilla de asé, Keying óite, enti Mok Yakhain óite, enti Rohingya óite, ar zedún Rohingya, Bormar mulukor maze musolman asé, iín bekkúne oinno koume zendilla de asé, decór bála de burare bordac gorí aiccé, ítara bekkúne de, íinore de asé bordac gorí aiccé de, éçe bútottu. Buijjó né? Te ite de asé agor tin kaida kanun tará banaiyé, éçe 13 nombor zibá fouma asé, article nombor 13 nombor, íbar maze de asé, Rohingyare de asé, e decóitta hoó de híinor sobutor sáñte de bekkún hoi kúli kúli hoi fúnadde. Buijjó né? Rohingya hoó de ibá e decóitta uggúa tane thainda lumiyo, e decóitta uggúa thainda, accílo, ehóno táibo. Lekin íinore de asé, sóiyi tammaingore de asé luwai félai, hodin golot solot sammaing ókkol hode muúntu aní diyóre, koum forok, dormo forok gorí de asé, musolmanore hás gorí Rohingya ókkolore zulum gorí fela buli rasta ibá hone gorí diyé de. E Kui Dronda Ne Win hoó de ite. Ne Win military hókumot zattu, mani, ana sing, ana sing, attu ya hoitare. Ana kuk bujje de unuttu. Iín zat forok dormo forok gorí de asé, iín mounti, a mounti, ya ókkol iín hone gorí diyé de. A mounti ya ókkol iín bekkún hoó de ite gorí diyé de. Military zalem ite Ne Win ge gorí diyé de. Hé zomanar loti e gorí aiccé de hoó de. Zane, ite dine, din loi, tarík loi, mani, history loi, ar zin asé, ere asé, tara kaida kanun ókkol banaiyé, héndilla article nombor ókkol loi, iín bekkún taríkor sáñte hoi aiyé de. Zane, ere, tarar article nombor zibá kaida kanun boi banaiyé, nataunsi puisi puisi gaon upor de hodi ba to asé, hodi hodi. E decór maze zedún koum asé, zat forok no gorí, dormo forok no gorí ere, bekkún e decóitta buli mainne de. Buijjó né? Iín bekkún clear gorí ere, ite cúndor gorí buzáiye de, beci lamba gorí buzáiye. Hode iínor akéritte hode ite Kui Dronda Min Aung Hlaing uçí ere hode, zat forok, dormo forok gorí ere de asé, din maincé de asé, maincóre tulá di, uskai di ere, zulum gorí fela buli rasta banai diyé de, ibá óiye de, foila cúrur maze, Ne Win, ar de asé ite Kui Dronda hoó de ite, gail diyóre hoó de ite Min Aung Hlaing. Iín itará goijjé de. Te Bormar maze asé de koum bekkúnottu buzón sa. Buijjó né? Zat forok, dormo forok no gorí ere, Bormar maze de asé, en gorí ere, sola foribo, tóile decór maze cánti óibo de hoó de. Hás gorí Arkanor hotá hoiyé. Arkanor maze zodi endilla tuáñra zat forok dormo forok gorí ere zodi ene goródde óile honó dino cánti no aibo. Honó dino cánti no aibo. Cánti sódde óile honó dormo, zette ze dormo mani manok goi, ze koumi ók goi, hala ók goi, dhola ók goi, iínore bekkúnore decóitta buli mana foribo, en hoó de. No manile decór maze honó dino cánti no aibo. En hoó de, buijjó né bái? Iín beci lamba hoi, añí onora baiththá baiththá gorí hoi diba. Cúkran, salam alaikum.